Mına siz ayttıñız ki, işte işğalcilerge müim köstermege qırımtatarlarnıñ, demek, iştirak etkenini ve saire, ve bu ile, bunıñ ile bağlı şimdi siz bilesiz, Qırım, işğal etilgen Qırımnı Frenkistandan Avropa deputatları ziyaret etti, olar üç künge anda kelgenler ve Avropa parlamentosı endi bunı qabul etmegenini ve bu resmiy ziyaret olmağanını aytıp keçti. Ve keliñiz şimdi Avropa parlamentiniñ tış işleri sualleri boyunca temsilci, komitetniñ temsilcisi David Makallisterni diñleyik. Якщо це підтвердиться, то йдеться про приватний візит, який жодним чином не зобов'язує парламент. Це не офіційна делегація Європейського парламенту. Будь-який член Європейського парламенту, який вирішив спостерігати за цим виборчим процесом в Російській Федерації або на незаконно анексованому Кримському півострові, де Європейський Союз не визнає проведення цих консультацій, зробив це з власної ініціативи і ні за яких обставин не повинен якою-небудь заявою чи дією асоціювати свою участь з Європейським парламентом. Riza ağa, bu aslında ilk defa degil, 6 yıl içerisinde Qırım, işğal etilgen Qırımnı endi Avropadan bir çoq deputatlar ziyaret etti. Em Frenkistan olsun, Frenkistandan sadece yedi kere kelgen ediler. Soñra İtaliya, Almaniya, Çehiya, İngiltere ve digerleri de Qırımnı, Qırımğa böyle kelgen edi. Ukraina sıñırlarını bozıp. Siziñ tüşünceñizge köre, bunıñ ögüni bir de bir şekilde aldırmaq mümkünmi? Nasıl etip buna reaktsiyanı bildirmeli, nasıl etip bu deputatlarğa qarşı bir de bir sanktsiyalarnı işletmeli? Evet, er bir halq içine, er bir ükümet içine bir avuç çöplük halqı da çıqa. Bular da öz ükümetniñ çöplük soylarıdır. Mına meselâ Ukrainadan Medvedçuknıñ partiyasından olar da delege olıp barıp Putinnen quçaqlaşıp, qonuşıp qaytalar Ukrainağa. Amma birincide olar mında çoqluq degil, olarda qol tutmay halq. Ana, öyle, öyle, böyle de bu Medvedçuk partiyaları kibi de er bir ükümette öyle partiyalar, bloklar bardır. Onıñ içün olarğa öyle pek qulaq asmaycaq böyle baqqanda, amma sanktsion programması, sanktsionlar olarğa qarşı mutlaqa çalışmaq kerekler, çalıştırmaq kerekler. Olarnıñ bütün finans tarafların, bütün yürüş tarafların ükümetler Yevroparlamentte baqıp, yolları qapatmaq kerekler. Olar, olarnıñ çareleri o qadarlıq bardır. Amma da biz añlaymız, olar episi parağa qızışıp ya da evelden FSBge çalışalar. Onıñ içün de böyle areketler yapalar. A olar bunıñnen ne köstermege istey siziñ tüşünceñizge köre? Olar, Putin kösterecek ola, çet devletleri, mına Avropa parlamentleri bunı legitimizatsiya yapqanların, legitim olğanların duyduracaq ola. Amma mına parlament reisi çıqış yaptı, ayttı, bular ofitsial degil, öz başına toluşıp barğandırlar, ana bir 4-5 adam çıqışlar yaptılar, Qırımnı Rusiye taraftan saydılar, bir provokatsion iş becerdiler.